Dan untuk meluruskan fokus tersebut, ustazah nak bawa sahabat-sahabat sekalian untuk mengamati satu pesanan Nabi SAW yang Nabi ajarkan kepada Sayyidina Muaz bin Jabal. Sebenarnya ini adalah satu pesanan yang membantu kita untuk tidak kehilangan fokus. Tak kira apa yang berlaku dalam hidup kita, muslimin muslimat, ya, setiap kita ni ada ujian masing-masing. Jangan hanya menari dengan ujian tapi fokusnya hilang. Kita ni bukan main, menari-nari lah ikut ujian tu kan, merentak-rentak, melompat-lompat lah ikut ujian tu. Macam-macam dah pencak silat kita ikut ujian tu, tapi kita dah keluar daripada track yang sebenarnya. Jangan macam tu, itu salah faham. Ujian adalah untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk menjatuhkan kita. Itu husnuzan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pesanan Nabi SAW pada Muaz bin Jabal, iaitu jangan kamu tinggalkan tiap-tiap lepas salat yang fardu untuk kamu memohon kepada Allah, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ini fokus kita. 3 perkara. Apa dia? Untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak gangguan datang dekat hati kita. Gangguan masuk daripada mata kita, telinga kita, yang kadang-kadang menyebabkan kita terlupa untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak sangat benda masuk kat kepala, kat mata, kat telinga. Kita juga yang bawa masuk. Kita juga yang tengok, kita juga yang dengar. Sudahnya yang tergugat apa dia? Zikrullah. Senang je tuan-puan sekalian, cerita fokus ni bukanlah susah sangat. Kadang-kadang ada orang dilekakan dengan masalah hidup, tapi tak kembali pada Allah. Duk merungut. Allah bagi sakit contoh. Sakit yang menyebabkan orang kata apa? Kalau Negeri Sembilan tu dia kata berkelolong mencari ubat. Berkelolong, berkelintau, banyaklah. Kita tak faham pun, tapi kita dengar bunyi L banyak-banyak tu, kita boleh bayang macam mana maksudnya. Ya, berkelintau, berkelolong cari ubat. Tapi tidak mencari Allah yang Maha menyembuhkan. Betul tak tuan-puan? Bomoh berapa orang dah bomoh jumpa? 14 orang. Macam-macam bangsa, Siam, Melayu, Cina, semua cari. Tapi yang memberi penyakit, yang menyembuhkan, kita tak cari. Itu maknanya apa? Dilekakan dengan penyakit. Sama lalai macam orang berhibur juga tu. Ya, maknanya hilang fokus untuk zikrullah. Apa saja tuan-puan, masalah anak, masalah suami, masalah keluarga, masalah ekonomi, mengantarkan kita untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nampak macam kita ni tak banyak ingat Allah, sudahnya asyik ingat orang je. Timah tak tahu lagi cerita aku ni. Leha dah tahu, ya, siapa lagi kan, ya. Cik Nak tahu, Munah tahu, Timah belum. Nelpon Timah pula sejam. Agak-agak betul ke tak betul cara kita tu tuan-puan? Tak. Sebab tu kan jujur saya cakap, muslimin muslimat, ujian ni memang selalu ada. Bila Allah sayang, lagi banyak ujian. Tapi sebenarnya Allah nak bawa kita untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah nak ngadu-ngadu, nak meluah-luah, boleh nak ngadu, nak luah, tapi akan sampai pada satu tahap tuan-puan, tak ada selera nak luah kat orang, tak ada selera nak cakap dengan orang. Tak payah. Hasbunallah ni'mal wakil wa ni'mal nasir. Cukuplah Allah. Masalah anak kita, Allah yang Maha mengetahui. Boleh nak bincang dengan sekolah, dengan guru, itu ikhtiar, tapi bukan kita mengadu-ngadu. Ya, bincang elok-elok, mengadu dengan Allah. Ya Allah, anakku adalah hamba-Mu. Aku ni maknya saja, tapi dia adalah hamba-Mu, ya Allah. Innaka, dan Engkau adalah Al-Hadi, yang Maha memberi hidayah. Aku mak, aku tak ada bagi hidayah ke anak aku.
Maka mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk bagi hidayah pada anak kita. Kita akan nampak tuan-puan progres tu. Betul tak? Kita akan nampak. Rajin-rajinlah berdoa. Jadi kembali kepada doa tadi, fokus yang pertama adalah zikrullah. Sebenarnya nak suruh kita banyak ingat Allah. Apa yang kita tengok sekarang lagilah ya, zaman media sosial kan, teknologi terlalu sangat terlalu hebat. Kita boleh manfaatkan untuk jalan yang baik, silakan, tapi jangan hilang fokus. Ya, kalau tak masukkan dalam fikiran kita, mata telinga kita terlampau banyak. Kalau dulu kita tak tahu pun apa yang orang lain lakukan kecuali kalau kita nampak. Kita tak tahu dalam rumah orang tu, kita tak tahu percutian orang tu, kita tak tahu apa yang orang tu ada. Sekarang semua benda kita boleh tahu. Ya, apa yang dia ada, nikmat yang dia ada dalam rumah dia, ke mana dia pergi. Tuan-puan, itu masukkan pada kepala kita melalui mata dan telinga. Agak-agak apakah dia masuk begitu saja? Tak, dia cari hati. Dia cari hati kita. Boleh jadi hati jadi dengki, busuk hati, lisan pun sudahnya banyak mencerca. Ya, tengok zaman hari ni tuan-puan, cercaan terlalu mudah. Dengan mulut takut nak cakap, tapi kalau kita komen dekat dalam media sosial, itu boleh pakai fake account. Tapi Allah tahu tak fake tu? Allah Maha mengetahui. Alim. Dia Maha mengetahui segala-galanya. Penuh otak kita ni tuan-puan. Image ni berapa banyak image kita masukkan? Image Quran ada tak? Kurang. Yang banyak masuk image apa? Dunia. Kalau itulah banyak image-nya, ceritanya, gosipnya, agak-agak macam mana hati kita tuan-puan? Macam mana hati kita? Lalai. Kita lebih banyak ingat urusan orang lain yang tak ada kaitan dengan kita berbanding dengan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam satu hadis yang lain yang disebut min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Antara tanda kualiti Islam seseorang itu adalah dia meninggalkan benda tak ada kaitan dengan diri dia. Kita apa-apa kita tengok, apa-apa kita dengar, tolong cek hati kita jadi macam mana. Kalau semakin bertambah kebaikan, semakin dekat dengan Allah, semakin tawaduk, semakin nak bersihkan hati, silakan, itu benda baik insya-Allah. Tapi kalau kita semak-semak, tak ada apa pun, hanya bertambah dengki je, hanya bertambah rasa tak cukup je, hanya bertambah haloba je, hanya bertambah kedekut je, ada sesuatu yang mungkin kita kena tengok balik. Yang kita tengok tu tak bagus, yang kita dengar tu tak bagus, atau lingkungan kita tidak bagus. Kena fokus sahabat-sahabat sekalian. Pencuri hati kita ni syaitan. Dia nak curi hati kita. Samalah anak-anak, keluarga semua. Ya, fokus kita zikrullah, ingat pada Allah. Dan yang kedua, fokus kita adalah syukurullah, iaitu mensyukuri Allah. Bila sebut mensyukuri Allah, kita terfokus kepada melihat nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Banyak nikmat Allah bagi. Jadi bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Manfaatkanlah nikmat itu pada jalan yang baik. Jadilah manusia yang bahagia. Bahagia mak, bahagia ayah, insya-Allah anak-anak juga bahagia. Insya-Allah keluarga juga bahagia. Ya, dan yang ketiga adalah husni ibadatik, memperelokkan ibadah kepada Allah. Termasuk dalam memperelokkan ibadah kepada Allah, apa saja yang Allah perintahkan. Kena buat baik dengan mak ayah, suami kena bagi nafkah pada anak isteri yang halal, isteri kena taat pada suami. Semua itu dalam kerangka kita memperelokkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fokus.